A thasa mas naigidi. Yang dikhe, hai lo lo chapi tang. Go. First ni kari pekha. Bursa ma. Kirmai singsa kubui no. Nadi, naithogwi tong. Tere ang sasu siri sinai. Ani buri sibir nai khe. Buri naithok. Hello, good morning. Tabo ang tam slamna naitong nai. Kisa special slamna naitong tini. Mo khe ama para ni tal twi himani. Tal ni awang khainai tini chwng. De mun bai khe sido, mun bai khela. Ama sin nok ni tal. Sin nok kisa bunchi late monu tal. Tabo sapikna nang bono. Bosor brum no sin no tal tini awang chakhang khe tal sapikna hwnkhe ani hwnkhe serna khe ang serya. Sela rok ang serna ma khum bachao. Serna hwnkhe kwtwi bai ama sero. Sapikna khe ang mang ma sapigo. Ang bai tabuk ang nang ma sapigo nai ta. Sera ma sinsa khe borok khe video nai tong lai yango. Iko manwi rok suina bai kha. Ang khe amtwi ma sapigo. O wasino. Amo no tam hwnga mo. Sakini, saki jangai bai ta. Amo hai khe ma sapigo. Iko wasino bustung kwrwi khe sapi jagwi thang ta. Twi kisa nakha oro jaga o manwi nakha. Obo wngkha khe obo amtwi bera kha khe nangya, ang bagwi ang oro mang o ko mang rice cooker ni o mang sapi ta. Tinta da sapi bai ne ama? Hai, ta kisa ka buphuru khlai bai sa. Abon ta bu. Khlai di. Ma ta bangnai bla. Ba na ko toni jan ta satu jak phano. Oro nang abo tai thaisa nang phursa nai sa. Ang talni awang phano o laio khe sili khaimani rugui abo se thukjak ujo tonsai. Abo se chana muchungo. Amano abono sai tongo ang, tei se nwng phai phuru hwnkha khe tal tubuwi lai twi hai di hinwi mairum sugwi. Abo se chana nang, abo se thukjak ma khe. Tisma khibi ang khe dustbin watwi ni. Bo ang khe dustbin paper rok swlai tong. Ano sai tongma din dustbin phaiya da ma. Bising kasa. 10 minute rok. Naigena. Iti song kuya ko bisa siko. Si noga tal sapingan ke bung ma sapigo. Yang khe ama tang khai tong. Kwtwi song tong ama. Ba morom no ha kwtwi. Tang kwtwi song. Oh. Hingke songkha hingke budul wngya da. Hingke aswk kwtwi. Hingke aswk kwbangma kwtwi nangya hingke ama. Tang khaisa. Chengai. Ihi omo aswk tisa nangya je nwng goli rimani hingke. Omo sinron tal da. Moi duita sinron ya. Oh. Boran dubsang kama nwng tal. Oh. Iko kaisa iko haitiro. Nekra chikunsa. Talni awang chalaini sung. Ang khe lai bai se thokjago. O lai, lai o khaiwi maisa, maisa bai khaiwi lai o. O, tang khai tang khe silwi rukmani abo thokjago ang. Tamo awang hwn siri bono. Tamo awang hwn ang bono. A lai bai khaimani awang o? Laini awang. O, laini awang. Ang am thokjago ang. Iko khaibai khe na. O tei thaisa tongkhu. Aswk khaisinai. Ha? Sido. Iko duita khaibai khe abo aswk wngkha. Thasa tongkhu. Tal. Seri sina po tal. Oro awang sapingai bela. A thasa mas naigidi. Yom dikhe, hai lo lo sapi kang khe sakina nang tai. Bustung toro khe. Am hai u thaising saki man tam hwn bono. Bumung le perfect khe maliya, tuk sakini. Sakini kota. Thaisuk bo chai mano mohai khe, thaisuk na abong bo. Thok bole na, thaipung bo thogo. Waisa pura nana, saka nana khe thaipung ni khaisa rwo mohai khe no. Mixer mix khai tal hai khe sapigwi awang siru ta. Eng abo judgment ya sang ya abo, tingman abo. Ela thasai toka. Talni twi tam tam khaisai mansiro. Chwng khe ta abong simi kha khaisa o. Tei sab tam tam khe cha sadi. Tei tam tam khe chai man sadi awang talni. Tal bai tei tam tam swlamwi chai man chwng hwnkha khe awang simi chao. Duita jat awang chao chwng talni. Kaisa hwnkha khe komo hai moida bai haino, moida bai gul gul khai serwi chamani awang talni. Hwnkhe tei kaisa hwnkha khe o laio, maisa mai bai khe laio hai khe silwi chamani a awang. Oro lasu rwngmani chwng am hai khe jat mang chao. Tei tal bai tei tam khe chai man sai maya. Nekra. Ang tang twi hinjak ma khe no. Ang bai hinjak subu. Nwng rwngya jat ta? Nwng rwngjak ta? Ang aswk twi hingjak ya, ang mani hukhe simi twi hingjago. Ang yak suman bagwi hingjak ta. Kisa khe yak ma su tam jan man tang bai khe hinkhe no. Kaisa mani tang khe yak ma su. Chini nogo nekra di kwbangma si. Tabuk hwnkha khe hai nekra khati si ma tongo bokhorok. Hojagiri rok hwnkhe ladu rok swlamna hwnwi. Tei kha. Hojagiri khe ladu swlam amo. Chakomra, hojagiri ang aram nangjago hojagiri kaisa. Prasad bo thokjago ang hojagiri. Apre para soi gula khana sini. Tasu jati kam nangya hwnkhe apre khe sogya ta. Kam nangkhe to sogwi nai. Ih, kono hari. Wa ama, tuma chipkali sa wa. Kolokma nagare. O, boran jan baklai phaio. Khitung lok mase. O, iko ang peppermint tea. Norok baksa no comment o swngo bahai bahai hinai. Ang waisa order khaimani amani banta no chao. Omo taste kase hamya podo, tuphano chao, jodi norok gas ni kun problem wngkha hwnkha hwnkhe try khainai mano omo peppermint tea. Gas hamo ta, ama tabuk gas wngjak diya, omono nwngmani pore na. Jodi norok gas wngjak hwnkhe try khainai di ko peppermint tea. Ang order khaio Amazon tei, Amazon o search khai hwnkhe manano. O ma, nari ko. Bakhlai nai tongkha. Oro bo jan jana stick tik. Ta khai di ang khe hai tongthung. Ui nahara kalai phio bini se tinya hanya. Yang waisa yang waisa tong na. Thaisan tu hai tiro nekra. Nekra se kwrwi kha tabuk sino bwthai bo chikon chikon wng thangkha nekra ni tam jano. Chini o jaga bebak le tongo. Kurani thung, baling thung. Da borok song tong na. Mambari rohjak da borok. Bokhok hwnkhe nang bwle nekra rok. Haiphano samung nango waisa waisa dasa tongmani tagi. Mama swlai tlang thang tika da borok ri roh tika. Ani mama ni kaisa shop tongo. Dani. Da collection khayo bo ma kheno. Da chakur. Da chakur swlam rio haino bo design se swlam tirwi tam jano sor tlang tirwi swlam ri tu hai tio ta bini sok tongo dani da bo bini ro dani variety kwbangma manai joto jat da no tongo bini ro hinkhe tei chakur bo joto jat no tongo bini amon sok bini da collection khainani. Aswk chakur rok phunui tongo kuchung kuchung khe. Iko oro sabjan doga o hujak hujagwi tongo. Bwkhwnai simi phunugwi. Kunatwi. Ang video mwkhang nujaya borok yakung rok simi nungai hinkhe saimanchira abo kisa kebo ya tei kwkwi si. Iko khat thangkha. Chirupsa. Bwtwi khibinai. O khibiya. Kisi sa bwtwi bo. Aman khanti. Hamya se. Rakna nai tongkha. Mane hamya ya, rakna nai tongkha kisa kisa. Iko gera asujak kisa. Mama no rigena. Ama. Hi, nung de ba. Tamo nung de. Oro nung apu bo, tamo nung apu, paisa jak. Fridge ta dari incho. Or ton de. Kholo bidi sini bo. Ang kurani mar kheno hamjago. Kurok thugo na bo? Duita tong sini tei kaisa kurok thuya ni am paiman ta kwtal. Pais thangkha. Tei kwrwi bahan se. Pais thangkha na aswk swnam hari ko. Kisisa nekra. Thaisa to. Iko tongkho tei thaisa. Waisa phuru tumani ang bokhorok khibi paijak. Amar bwtwi kharimani aphuru bokhorok gari swkang. Bwtwi ama no bwtwi kharimani ubo sori hamya wng tong phuru. Ha? Bo saimaya ta saimana ang tongo ang aphuru fridge o dai tonmani. Kam i hamliya. Wow. Nosto wng thangkha. Tong tong. Aswk nungo. Kisa. Ani ekran test phaidrop wngkha ta. Bebak ready wngbai kha tabuk ang thangkha. Video khai tongmani ang tabuk. Tabuk ang thangkha na video edit khaijagwi tongkha ani. Video edit khaina aswk na tabuk ang. Tam susa man nung. Nung sakijak da bono? Tang saki mana bono. Sakijak nung amla ha. O, 1 kg bebak rwbai sina ma. Ama oro twi da rwkha mo? Nekra nang pre prai singan. Nekra se kom kha ta. Ang bo bahan bo kwrwi. Tongo hwnwi se thasa. Tei nekra ta. Awang le bangmani nekra la saksi. Tal thik no wngkha. Belai bangkha mo. Nama? Khurogwi rikha tangbo. Beng bai mukhai saklai le aphula. Motom wi tongkha. Twi nang phiklak da ma tei kisa. Beching beching man. Bura kwbangma. Tei twi kha? Nang kwtwi khe chanan songkhe. Iyo borok khe mai chao mai tabuk se. Pa, yang tei guri ma thangsi uno. Kosom di chona ni tabuk mano. Ei, thampui. Ama awang senani start khaikha na bahai motom motom phai tongkha. Ang bahai no tamo nangkha. Bahai man tongkha ang. Nai, nai, seri tongkha na ama. Seri tongkha. Bah. Motom tongkha. Amse nwng ano tei kaisa sapik rini sao. Wngkha. First ni kari pekha. Tang kosong kosong phaikha sa masa. Kwtwi ba haino kha ta. Tang kosong ma. Oh, khamjak ya de babo. Ta yak bai salsa. Tei bala dur phang. Mwkhang kosom bo seri tongmani. Hai tangwi mwkhang kosom. Nini tang kok saya. Video o. Kom kom mang sanai sa. Bobi si bobi. Kok maya jat. Bahai man phaikha na. Bahai. Bahai man da haino. Ihi ama sai rohoro. Tam hwnwi. Ama sai. Kai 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 kai. Tei kaisa twlangwi test khairwi phaikhe di. Amani jari ko. Makhe awang serbai rokoi tongthoi tabuk. Twi tuku. Bokhe ri sukma tongo amani. Pherang kokjak ri. Pherang kokjak ri sukma tongo. Ta kwchang nwnglai nini tongo mse salo, salo twi boxer din samtang. Tama? Bo twi boxer ni. I aro boxer di. Iko non sui boxer di kwkwi. Mano. Kre ukhlai tise kunungya. Set bai yor tan rikha ta. Lifebuoy, Lifebuoy. Hasing bai kollan da. Ma ho goliya to doi. Dettol ko goliwo. Dettol ko goliwo. Bursa ma. Kirmai singsa kubino. Puja bo nai bo paina twlangwi dogan suklo ge. E bo Jiyan hai wng tongya da? Ang mon Jiyan hin nungo. E kok sala? Khna phai di. Khorang Jiyan hai ado bini. Bini khorang kuni hai. Reko siki da. E da. Reko siki ni khorang hai. Bini. Ang chakutuk tong. Yang tamno nai, tamno nai, hanya. Muni kotor. Sora bai. Omo khe mai bajar thangma sa ama. Bi mai bajar chiri sara liya. Ni nai khe de. Tangwi sara yang sabo. Ketek, ketek. Tang te khaso. Mai songwi tonmani ye. Amon mai bajar hai kha. Kogwi thangma ko. Abo nang da. Niya. Bonsiri matlang sima. Tini motom jat khe muthung ang. Hingke bindi sukmani. Buka yan hala. Tan sasuna sa. Sasuna sasuna ima nama. Memang bole bokun nyele. Yan hai yak nala. Nadi, naithogwi tong. Terang sasu sir sinai. Wngkha aswk bai khe. Biko naigana. Tabis kamjak. Iko bo tabis kamjak khainchu. Naithogo. Sido pherang kokjak khai ta hamjak han tongkha. Amo ang sam nango. Ang nanai. Ang joto jaga thepai mano. Tejpata gwnang. Ta awang rok somcha hwno. Cha tong khulo na himya de nwng somcha na khe. Amtwi mang bo, amtwi mang. Thangbai kha borok. Tata. Supaya kamu. Ang si swkang subdi himalre. Ani buri subir nai khe koi. Khali. Bwrwi naithok. Khali. Bwrwi sitramani.